ndiye program yake. Programu hii timakubweretserani adindo osiyanasiyana amene amabwera pano kudzatifotokozeranso ntchito zosiyanasiyana monga momwe dziko lathu likuyendera. Tikudziwa bwino lomwe kuti pa 13 February mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anali ku nyumba ya malamulo kukatsegulira nyumba imeneyi komanso kuperekako State of National Address. Zambiri zinayankhulidwa chifukwa amalawi eni yake komanso anthu ena amene akupanga nawonso ndale amayenera kupanga comment kapena kuyankhulapo pa sona imeneyi. Ine ndi Bridget Mwanonga moti lero ndakubweretserani mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party Jesse Kabwira. Nayenso analiso ndi ndemanga zake kapena kuti ndemanga yake pa sona imene mtsogoleri wa dziko lino anapereka. Muli bwanji Kabwira? Ine ndi amike kwambiri ndathokoza kuti lero ndili ndi mwayi okhala nanu Amalawi. Chabwino. Zinthu kuti koma moyo uli bwanji? Ayi moyo uli bwino. Uli bwino kwambiri chifukwa ndi nthawi imene Amalawi ambiri ali mchiyembekezo kwa Malawi Congress Party kuti igwira ntchito motani monga yotsogolera opposition. Ifeyo tindi nthawi lalikulu loyonetsetsa kuti nthawi zonse aboma akatayankhula boma la DPP likatayankhula tayimirira Amalawi. Ndeyine moyo uli bwino chifukwa patakali pano mukati muone chinenedere chinyankhulireni sona ndakhala ndikulongosola ndithu kuti sona iyi ili uku Amalawi ali uku sikugwirizana ndi mavuto a Amalawi. Komabe ku opposition muli bwanji? Ku opposition ukunaake nafe taberako ndi 26 years of experience. Yes. So yes, ndizowawa sitimaziyembekezera koma as the mother party amene tinabereka amene akulamulira amene tinabereka onse amene akulamulira ife ku opposition tinako chikhulupiriro choti 2030 tibwerera mosakayikira. So the opposition ija yongoti tikuyembekezera oti panopo mutati mukayang'ana mafera mwathu taikaso kaunta tikumawerenga every day kuti 2030 masiku makuti oza ndizo zokaikisa mukuti akuona yakale mtafuna kuti mina ndikamayankhula ina ziti chifukwa choti ndinenera kuti pani pamene muli pamene mukundimva mungomfunsa ali pambali kuti kodi umoyo wanu ulero ndi mmene inalili 6 months ago pamene mukuona kuti munali bwino kompati mala mtafunsa mulimi akuza kuti ayi ndithu ngakale mtati mufunse anthu amene amachokera kudera limene limadalira ulimi siti mkadziwe ife kuti anthu azichitotu zoti tavimana fetereza vili kwa mavu limasoya saa mkadziwe kuti iwowa pamene ali pa 6 months ago palibe anasala kayamupita ku Chitipa kayamupita ku Eastern Region kayamupita ku Northiko kandi ku South or Center boma nachokera limapereka chilichonse mosasala wanthu koma lero just 5 months 6 months down the line tayambodziwa kuti paliena amene amakauzidwa kuti pitani kwanu kalimeni soya paliena amene amapatsidwa fetereza paliena amene amaonedwa kuti awande anthu nde tikamakhala ife sitikukayika tibwerera mboma chifukwa Malawi aliyense akudziwa kuti DPP ikuchita tsankho ngakhale ku civil service ife koyamba kudziwa kuti ungolembedwa ntchito pa nthawi yachakwera ndekuti iweyo walakwika ukuyenera kutani kuchotsedwa ntchito. Inu simunapange zimenezi? Ayi ndithu mutapita mukafunse mutati muone nkona mwaona kuti alephera kuti anene kuti takuchotsa ntchito ifa choti walephera akumachita kuuzidwa kuti munalembedwa ntchito nthawi yachakwera chifukwa achakwera atapita amalemba anthu ntchito kulikonse ndipo achotsedwa mukaona kuti ndiwochoka kosiyanasiyana. Ifetu mmene tinali mboma sitingayang'ana chiphaso cha munthu kuti kuchokera kuti chimene timadziwa ife choti ntchito ndi imene imathandiza munthu kuti asamale banja lake. Nde pano mukanchotsa ntchito munthu mudziwe kuti mwapeteka onse amene amasamala. Tikunena pano Amalawi achotsedwa ntchito amene akuvutika kuti kodi apititsa bwanja ana ku skulu apititsa anthu bwanji ku chipatala adya chani ndambiri kuposa amene pa nthawi imene mukuti munena muona moyo kapena muona mtima onena kuti panalibe tsankho mu boma la MCP pa maudindo akuluakulu kapena maudindo ena aliwonse. I think ndingokuyambirani even mtati mutenge nthawi ya MCP tiyambire parliament timagawana magawo onse lero onse ndi anthu ochokera chigawo chimodzi tiye tipite ku civil service. You see kuti anthu amene akuuzidwa kuti awata achotsa ntchito sikuti anali anthu oti tiye wawo ndi mmodzi. Lero tiye titenge cabinet tikhazikapo ndipo titafuna kuyamba kusakatula panopo mtaopezanso kuti ngakhale amene akutsogolera civil service a good number ndi achibale anthu amene ali muchani
ali mu cabinet. Zimene zikuchitika panozi pa nthawi ya Chakwera zinayamba kugumulidwa koma lero zabwerera. And in fact chomvetsa chisoni kwambiri ngakale mutaisiya ya nepotism apa ambiri ali pa mipando ndatota akuganiziridwa kuti ali ndi milandu and agwiritsa ntchito mipando kuthawa milandu. Izi ndizomvetsa chisoni chifukwa first 11 ya DPP ndi anthu oti amayenera mayankha milandu. Tunena pano dzulo amafusidwa ndi achilamulo kuti tatuzani kuti uyu mukuti tithetse mulandu pazifukwa zinga tithetsa mulandu ifukwa chani. Ndizomvetsa chisoni kuti anthu apanga capture government kukhala kothawira kukapita ku milandu. Izizi ndikusokoneza kwa ndalama za Amalawi. Amalawi akatika pa mipando sakunena kuti pezani kuti msakafusidwe chimene mudalakwa. Moti pano ndigwirizane nalo bungwe lanena kuti amtalika achotse wina aliyese amene akufufuzidwa. Unfortunately zikozopezeka kuti zagumula cabinet yonse koma ndi chilungamo chifukwa Amalawi deserve leadership imene isali pa chizungu amati questionable kamene imene ikuganiziridwa china chake. Ngati munthu ukuganiziridwa maka nkhani za chuma sungakwere pa chilungu manene kuti ayi tili ujenu ife tikumenyana ndi corruption. Muika corruption ndi mukulipika bwanji mumenyana nayo bwanji pamene ma captain osokoneza zimene amene akufuna kufufuzidwa ndi amene akufufuza anzawo. Izizi zomvetsa iso dzulo tamva kuti amarelisi hotel yagulidwa mu nkhani yofunika kufufuzidwa. Ndi ndalama za Malawi tikupanga chani? So mukamanena kuti kodi mulowa akulu apadzala ndi miyendo chifukwa anthu awa akupeza kuti penalty yakhala amenya pambali. Ndetso pano ngati kuli munthu amene musadzamutengere chibwana ndi Malawi. Modi muli olimba mtima kumene chikulimbisani ndi chani kuti chinthu chikhamu 2030 mudzachitengaso? Monga ndakamba ingotsegulani chitseko kaya ndi nyumba kumene muliko mufusali pambali pakuti kodi misonkho ukumva bwa Malawi takulira misonkho yakwera osati chibwana. Mukati mukhale pamene ulipo mumva kuti Malawi sankadziwa kuti ku civil service angalandire ndalama yochepa. Wadulidwa ndalama ndikumenyedwa sonkho ndikukalowa mstolo ndikudulitsidwaso zinthu zikuvuta. Misewu imene tidasiya yayima. Amalawi achita kuona akuti kulibe forex akulephera kulipira anthu ma euro. Koma tinaona tonse kuti forex iyo yabwera funso akupanga chani. Mukapita kwa ana ku university adauzidwa kuti mudzakhala ndi chakudya cha ulere kulizi mupite yakuti free education Ngozi chifukwa free education hayi ndithu yakanika fango chotsapo 10,000 zina zonse nkusiya quality ya maphunziro yalowa pasi. Koditu ndinene nkhani imene ikumafuna kuti athawa DPP kuti anthu awa apange convince anthu ambiri adakambangani ya chilima. Kunayatsidwa makandiro dziko lino mpaka na Congress kumachulidwa chikangawa. Ife tidagwirizana kuti wolira samtani samtseka pakama tinakhala chete. Koma DPP nkati tikangolowa ife nkhani ya chilima tikatetsa ndipo tipeza kuti nchani tukapeza sona ilidu. Lero aliyese wa UTM aliyese amene anamva kuwawa za ife ya chilima waona kuti DPP mango mgwiritsa ntchito dzina munthu uyu analibe naye ntchito ndi ife tuzoti tibwerera chifukwa sanje tuchitipa awaona kuti awa ndigona nkuphe ndiolotse ndikudyere mwana. So ife sitikukayikira mukati muone panopo even nkhani ya kuti kwachitika ma disaster konkotakota pitani konkotakota panopo mukafuse kuti angaifuneso DPP kunachitika disaster ndi nduna ndi mmodzi yomwe sinapite mpaka natikunena pano akuvutika anthu amene aja. Pitani kwa anthu acha umino nthawi ya Chakwera anasiya upedo lero ndete tione security ya dziko. Ife tibwerera mboma chifukwa mukationa panopo security ya Malawi yavuta makidnappings ndi daily kulowa parliament sakuyankha nkhani yati tiye tikambirani kuti kodi CDF ziyenda bwanji ndiza kuti zimira magetsizi tilowa mboma sitikukayika. Komanso onenawo akunena kuti nthawi yanu muli mboma zinthu ndezinalinso wesi. Tikukumbukira bwino lomwe nthawi imene anthu amenera kuti akaponye voti pa 16 September ena amachokera pa line ya mafuta anavuta. Inu simukuona kuti ndi chimenecho chinakulepheretsani kuti musapambane isankho chimenechi? Nkhani ya mafuta ife sitingakane ngati tili in opposition yomwe ifuna kuti Malawi atikhulupirire si nkhani imene ife timanyadira ayi. Koma chimene ndingakutsimikizire miso ngati muli ndi mafuta mdziko muno ndi ntchito za Chakwera chifukwa mafuta amene alipo pano ndi a G4G
ndaujen amene kugwiritsa ntchito pano kutanthauza kuti zidativuta pajapa chifukwa mudzidziwa ati kugula kwa mafuta singati kupita ku Shoprite kuti umangoti ndipatseni kuli madiro ambirimbiri amachitika pa global level and ndifopepesa kwa mtundu wa Malawi kuti pa nthawi yovota zinthu sitinaziyendetse bwino pa nkhani ya mafuta sikuti ndi nkhani yoti ife tingakani koma vomerezanso ni kuti ngati muli ndi chimanga lero ngati muli ndi mafuta ndi G2G ndeti kamanena kuti ndi G2G kutanthauza kuti yes adapunthwa INCP adapunthwa chakwera in terms of kuti flow ya mafuta sinaende bwino koma just after that munaona mafuta amene ajawo ndi thukuta la Malawi Congress Party ngati lero mukuti chimanga chachipa ndi thukuta la Malawi Congress Party chifukwa cha mega farms ndi NIF chimanga chikachuluka mtengo umatani umatsika kuona atu akugula ku Zambia kubwera nacho kuno yes ndikuzeni cha ku Zambiacho pitani mukafunse mukaona kuti takatenga chimanga ku Zambia pamene mwathu muno talephera kugula Malawi kodi chimanga zoona tayamba kujetsa mafarmers aku Zambia kuwapatsa ndalama za nkani kwati kuno kumana kuti ndalama zatha sitingagule boma lathu lidziwe ichi timayendera imene timati agrarian economy tikutanthauza chani ngati mulimi tisakufuna kumulipira ndalama ndipo tisafuna kumulipira ndalama yoti atha kubwezeretsa kuti mawa adzalimeso boma ili laonetsa kuti chimene iwo akufuna ndicho kupha ulimi ndipo tikudziwa chifukwa chake chifukwa choti iwowa ulimi alibe nawo ntchito alibe ntchito ndi Malawi chifukwa Malawi ita amadalira chani ulimi koma ndikukuzani pano pompano Malawi Congress Party ikhala ikukuonetsani ma truck amene agulidwa ku Zambia pamene anthu athu ali apo akhala alizi akuchita kwauza kuti ndalama zatha hayi lero sitikugulani pada alitu nkhani yoti angwazi adakhala pasi andi nzeru za angwazi zamayendetseredwa achimanga zili kukongeretse sizili ndi chipani china nkona munaona kuti ngati sitikonza Adimark tiname za mitengo yongotchula kodi kukonza chimanga kwa mtundu wanji kosangalatsa mulimi wa ku Zambia kodi pano thumba la chimanga lili pabwanji mutati mubwere chifukwa ubwino wake ineyo yendetsera ndizosezi kumudzi sindishota kupita ndikuze nizoona mtengo umene anthu ambiri akugula panopo ndi 60 70 80 pena malo ena ichi kumafika di 80 mwanimvetsa andi chikukwera inu mukuchoka mboma chinali pabwanji chinali very high chinakwera koma ndikuze nisoti kuchoka mboma sugar anali 2000 chakuti lero ali 8000 ndi anthu tisatenge one commodity ndikukhala ngati kuti paibe chimene chinachitika tiyeni tikayang'ane mwana wa invest ife tikuchoka mboma anali ndi mwana woti amalandira upkeep ndipo timakapereka ma laptop ndi chanchani mene kuti lero alipa sakuyankhula nkomwe tikuchoka ife mboma mulimi amagulitsa bwanji ujene business yake zimayenda tili mboma ifeyo mudzaona kuti alimi zawo zimayenda yes sikuti zonse tikuti zikuyenda koma economy ino kati mufuna kukonza musadzayiwale mulimi tiyeni tikayang'ana aziphunzitsi ndi boma litina alemba ntchito ndi boma litina apanga ujeni promote tikayang'ane anamwino kuchipatala ndi ana apanga promote analachakwera tiyeni tikayang'ane misewu ndichakwera anayika misewu tiyeni tikayang'ane cancer center anayitsegula ndachakwera so tikamayang'ana assessment ya Malawi Congress Party ndi assessment ya boma la chokani tidzionanso zimene zimachitika pa dziko lapansi anti chimene ndikakuze nini sitidzakonza dziko lino ngati sitiyang'ana ubwino wa kukhala amodzi pano tayamba kudziwa kuti pali anthu ena oti sapatsidwa fetereza akuchita kuyima pamukuti tavima ana fetereza boma la chakwera chilichonse chimaperekedwa kwa wina aliyense koma mwina mafigures mmene masankho aja anayendera sana apereke kwa ithunzi kuti mwina panali pena pake pamene boma limene lisili machita bwino hayi munthu atati akhale pamene akhala pano kunena kuti sitinachite bwino pena pake tinama ife sitikutero koma chimene tikakuze ndichoti ife timatha kuposa awawa izozo ndiye mumvetsetse ndiye tikamakhala sitinganene ifeso muzikumbukira nthawi imene timalamulira kunamenya cyclone Freddy tinavutika naye awatu yangobwera disaster kunkotakota sana pondeko mkomwe ife cyclone itachitika mkhamu tapita pano akakuzani kuti kunabwera chithandizo chakwera anasiya ulendo wake nkupita apa munaona akapita mtali katapita ukaona atavutika kulibe not even nduna zawo pa nthawi yathu tinakumana ndi ma challenges kunali cyclone tinachoka paja kunali kolera tinalowa boma muli covid
and we had to fight kuti Malawi ikhalepo, including kutenga boma kuti kodi lipanga rescue bwanji ma government businesses. Tinapanga zimenezozo. Sitikunena kuti zonse zinaenda bwino, tinakumananso ndi global challenges za finances. Kodi awa apolowa amati chani tikangolowa zonse titsitsa zikwakanira ifacha chifukwa choti akuyenera kuona kuti petro timakagula kwa eni kuti abwere kuno tiyenda bwanji kuti atsike. Kodi ife kulemba anthu chito titani chimene chikundiwawa ndi awa akupanga behave ngati kuti lero adzidzimuka kuti kadi koma likuyendetsa limafuta chonje, koma ali mbuyo mankayankhula tikangolowa zachilima mukumva, tikangolowa zakuti mitengo itsika. Lero ali 6 months down the drain, nothing to show. Wina kunena mwafotokoza apo kunena kuti kwachitika ena akhuzidwa ndi kusefukira kwa madzi koma sakuyenda. Ponena pake mwina kumanena kuti kufuna kuchepetsanso chuma cha dziko. Onenanso kumanena kuti mtsogoleri wathu wakale amayenda kwambiri ndipo ati pomwe samaponda. Simukuona kuti mwinanso kusayendako ndi njira ine yoteteza ndalama za Malawi. Adakakhala kuti ndotero sibwenzi kutchulidwa DPP. Awawa amapanga chilichonse chowawa chopweteka Malawi. Kwatulo kati secular ayankhula apita Mutharika kuti nduna khalani pasi mukudya allowance kwambiri mwayenda kwambiri chonsecho pamene amatutsa secular anayenda kwamosapita kumene kukuvutika Malawi. Anthu awalo akazipangira ndalama za m'matumba mwawo kudakakhala kuti sakuyenda sakuseweretsa ndalama. Mutharika sadakayankhula nde wina akamanena kuti akusunga ndalama ndamapita kuti ngati samapita kumene kukuvutika Malawi. Chimene ndimafuna ine nchakuti sadakayamba ndi kuchitofika podzudzulidwa ndi mtsogoleri wawo kuonetsa kuti anali ataseweretsa chuma cha dziko kwambiri. Adakakhala kuti amatero osatadzadzana nkota pompano amanena kuti yavuta dry spell kutanthauza kuti akufuna akonze mavuto chifukwa cha ulimi mvula inavuta. Imvani zonena za ata ukapanga ku southern region pamene dry spell yakaka mpaka kusalima even mtati mupite kose kuwachina kota there are problems. Ndipo mara mtundu wanji lokondera longopita one region. So ine mukamanena kuti asamaende zonadi koma kumene amayenda ufika mpaka napodzudzulidwa amapita kuti ngati samapita kumene Malawi akuvutika. Komanso bwina taonapo akugawa chimanga kwa anthu amene apangidwa akhudzidwa ndi madzi osefukira. Chimene chizo sitingachinene kuti akukhonza ndithu. Ndipo ndikuti adzikodiwa kuti even federeza agawatu koma akumasankha sinjakuuzani kuti nkhani ndikusankha tavimana tikunena kuti boma tulimayendera misonkho yatonse. Sikuti anthu apa Central Region salipira misonkho amene amalimawo amene mwachita kwachula kuti tavimana vili kwa mawo eni mungamumve liulo likuonetsa kuti akunenedwa ndi anthu apa Central Region. So chimene chikuchitika sisi tanthauza sanagawe tufedereza agawa koma agawa kwawo. Kaya munena kuti kuli even chimanga cha Zambia ichi pitani mukafunse kumadera ena kaya mupita kumpoto kaya mupita ku center kuno mukaona kuti kulibe chimanga chikungopititsidwa ndipo ingi even kwawoko ndi kumidzi kochokera anu akakupanga ndeifeti kuti misonkho ya Malawi idzigwira ntchito kwa aliyense. Tikufuna imene amati inclusivity osati monga pano budget yawo sona ayankhula zambiri tu anena kuti tichita zakuti tigawa federeza koma ayenera kuti atiuze kuti potada atiuza oka kuti atimana ulendo uno atipatsa aneneso mena anatichulira potimanapo aneneso kuti atipatsa. And nkhani iyi ndizomvetsa chisoni 5 timalipira misonkho tinalakwa chani anayamba kalikaya akamati agule afuna titi ayankhule cha mtundu wanji ifeyo na mtundu wachewa izizi zomati tosazi chifukwa kuti akakhala kuti sana nene okha kuti tavimana tudziwa amene amamunenayo. Ndeife tikunena kuti mtendere pa dziko lino kuti ukhale bwino mtundu uliwonse udziyang'aniridwa mtundu uliwonse ndiwofunikira ntchito. Iniyo mukuona mwano muona kuti boma limene la DPP likanayambira pati pofuna kukonza zinthu. Choyamba ayambe kusiya pakara akupanga yoti akagwira ichi ayambe apeza anthu amene ali osakayikiridwa oti Amalawi akamaona chonja adzidziwa kuti uyo alibe tsango uyo ali clean. Chifukwa tikamati minister tikamati president tikamati ndani amayenera kukhala munthu amene ali pa chizungu amati above reproach munthu oti ndiwosakayikitsa. Tiyambe zimenezo. Number 2 chimene ndimafuna kuti tikonze ifeyo choyamba misonkho Amalawi akuvutika chonde pezani njira yochepetsa misonkho kwa Malawi pano kunkhale kuti rent yakwera mafuta anakwera kawiri
in 1 month. Mupite mkaone madzi akwera, magetsi akwera, chili chose chapita poti iwowo ndi ndalama zawo. Kumbukirani mwatsitsa masalari a Malawi. Ndaife tikuti choyamba attend to ma taxes and mpange attend kwa aliyese. China chimene ndikufuna muganizireni mulimi. Malawi amene aendetse chuma chino ndi mulimi. Tisapezeke kuti tikupereka ndalama kwa mulimi wa ku Zambia pamene mulimi wa kuno ali ndi commodity yomwe. Lero alimi athu agulitsa Zambia, ife ukagula ku Zambia kumene koko tutanthauza chani? Zimene zonse zichepe. Ma civil servants aganizireni. Boma ili limayenda chifukwa cha ma civil servants. Kuwachepetsera salary, kuwachotsa ntchito, ma promotion osachitika siziyenda. Ife zimenezo tikuti nzibwana. Nkhani ya kugulitsa kwa kumene mayendetsera ma taxes iya amalilisi hotelwe ifufuzidwe timve kuti chani chachitika ndi chani. And pachizungu amati heads must roll. Amene walakwitsa pamenepo apezeke. Ngati kuti bwala kwa tikumva koma ipangidwe investigate, parliament ilowepo andi mabungu amene amayang'ana zimenezi atiuze zachitika. China chimene ndikufuna ine kuti tiyang'ane bwinobwino, boma ili lidzitsata malamulo akamamanga wanthu. Siti kunena kuti asafufuza anthu ndipo asamange munthu. Ayi, wina aliyese amene akutuluka kungomveka fungo loti unaseweretsa ndalama ya Malawi afufuzidwe. Koma fufuzani motsata ndondomeko. Osati munthu kumutenga ndi 34 days wangokhala mosatsata malamulo. Kupita ku court ukamva kuti ayi aboma sana kujenuyo, apolisi sana konzeke, alibe umboni, ndi mmangiranji munthu. Zisiyike izi zongomanga munthu ifa choti ndi wachipani cha Congress. Kapena ndi wachipani chakuti. Tidzimanga anthu fa pali mulandu ndi kutsata ndondomeko powafufuza. Ndimafunanso kuti nkhani ya rule of law, a president athu ndi lawyer, vice wao ndi lawyer. Let's respect rule of law. Parliament ikayankhula idzimvedwa. The other arm yachitatu imene judiciary ikayankhula idzimvedwa. Executive arm imene amati kumene kumakhala president ndi nduna zawo isiye arrogance. Osakhala ndi impunity yoti timapanga chicho sefa choti tili pa mpando ife. Democracy siyenda choncho. Ndimafunanso kuti timvetsetse anthu acha albino ndi chifukwa chani nthawi zonse tipipeka pa mpando anthu acha albino amapedwa. Nkhani imene ifufuzidwe. And security mdziko lino yapanga deteriorate, ayang'ane nkhani imene yoyo. Nkhani ya achilima chonde ena afe munali busy kuti kugwira ufiti. Mukangoyikhalira amene muchita mutiyamba kuloza inuyo. Tikuti izi inquiry munapanga ichi ibweretse malizatsi. Dziko lino lidziwe ife tidayanga. Tapanga ma inquiry 5. Pali ujeni akuza kuti inali ngozi. Anthu mumakana. Munalo watu inuyo anthu mpakana ngati adakuvoterani idi mukuti one of the reasons ankati iyankhidwe. Ndenkhani tisatenthawi ndi kukangana. Malawi Congress Party ikuti fufuzani timve chilungamo cha nkhani imeneyi. China chimene ndikufuna kukachitika ma disaster ifa Congress tikuti boma dzikhudzidwani. Athandizeni wanthu osangwasiya ali wokawoka. Tipite pa nkhani ya free education. Chonde ngati aboma sadziwa meaning ya free education, Malawi Congress Party takwapatsa dictionary akamvetsetse kuti kodi tikamati free education tikuti chani. Free education doesn't just mean kuti mwachotsa 10,000. No, chifukwa ndikuzeni ngati maisunga boarding ichi palibe free pamenepo chifukwa mwana osauka satha kupita. Ngati mukufuna kuti muononge education ya dziko lino, pitirizani kufinya aziphunzitsi kumati he ichi haisitilipira ichi yesitite. Anthu awa moralo ikakhala law, aliyese amene apangidwa trained teacher amadziwa uphunzitsi umachoka mu mtima. Anthu awa akakhala kuti and kuwaopseza is not going to help. Tiyeni tiapange incentivize kapena tiapatse moralo yawo ikwere kale. Kandalama kochepa komweko mukupitanso mukukakadula, mukupitanso mukanena kuti ayi sitikupatsanso na allowance yakuti tikutanthauza chani. Tiyeni tiendetse boma mokomera Malawi. Ndimafunanso kuti timvane nkhani ya mene anthu tikuvutikira kutetezekera pano. Mukati muonetsetse pakatipa chitetezo si chili bwino. Lero akumangoti wakuti watoledwa, wakuti watere, kuti utere pano haya kuti wakuti wapeza atamwalira. Tilione nduna imene imayang'ana zimenezi. Bweretsani ndondomeko ya clear kuti mutisamala motani. Dziko lino liyambe popanda kupetira nkhani ya misongo, nkhani ya alimi. Aoneni ana mainveste, munauza watadzaja ulere, pangani zimenezozo. Chifana awawa ndi tufuna ana osauka ambiri.
apite ku university achakwera ana chepetsa gap between anochita bwino ndi anosauka koma inu dzukukanikani china tinene Malawi Congress Party is here ife tutaziyendetsapo izi dziko lino ngakhale kuli covid kuli chani anthu amachita kuona ma university amaona quality ikukwera tili pano dziko lindi latonse bwerani mutipeze we are willing to help. Poyamba kutsitsa mfundo zanu zimenezo munafotokozapo kuti boma la DPP lili pakala sili kudziwa poyambira komanso mwatsindika kwambiri nkhani yokhudza chitetezo cha mdziko kuti sichili bwino komati maona nthawi ya MCP anthu amene ndi dzikwanje ndawuniwo mpaka na nthawi ina anamiwa anamenyedwa kukhapidwa pale apolisi ndi asilikali pomwepo inu mutipo chani pa nkhani imeneyi? Nkhani imeneyi zimanipetsa chisoni kwambiri anthu akamayikamba ngati kuti dzikwanjezo zinalembedwa MCP. Akuluakulu nkhani ya dzikwanje chipani chimene tinachiona ife number 1 chitovala makaka chitagwira chikwanje chochi ndi DPP. Mukapita mukaone kumene mukuti anamiwa amapangidwa ataki simukampeza munthu wa Malawi Congress Party kumene kokoyi. Go and check mukayangane bwinobwino andi ine ndakhala ndikutsata even so called milandu imene makambidwa tipatseni proof ifetu ndi chipani choti ngati mupeze munthu kuti uyu anapanga izi ndo Malawi Congress Party we will timpanga punish nanga bwana simunachitepo kanthu nthawi imene yoyo ya DPP. I don't believe takachita kuti chani you mean kuti ngani law and court ngani tu imatengera kuti wasuma ndani and ife ndikuzeni mutati mukhale pano kodi inuyo pa nthawi imeneyi abire maya sana kabidwe ida zengedwa ngani hayi azimaya akundilande sana kabidwe anavulidwa ndikuchita onena panopo ndi speaker auje nawo amsowa sana nene kuti wangopanga kwachati khapa kuno pamene baja kupedwa munthu bwanji meja sina fufuzidi zimachitika mu polisi ndi izi mulandu ukachitika ine ngati ndadandaula ndikuyena opita ndikasume andi ife tifati kuze ndi ku Malawi Congress Party silipanga kondoni nkhani ya zikwanje ine ndili pano ine ndinapezeka uko ku chakujeno ya Lionde tinapita ku campaign mekuja tinakapidwa ndatu atavala uniform ya DPP so today zona ndiye kosati zongo uzidwa ndelero atakamafuna kuipanga nkhani ya dzikwanje kukhala ya Malawi Congress Party ndi chipongwe chifukwa anu anga anationetsa ife Blantyre ali kuswa mtengo ali pa galimoto dzikwanje zili chonchi anali a DPP ndi okhawa amene amapezeka ndi MP and governor wochita dzuko pompana wa muta Maria Mainja sawa apanga kauje ndikawo ka clip koti Jesse kabwera tikubwera we are coming after you amene nda MCP amaja ndi mtima watu wofuna kukapana fa munthu ngatanga kuuze pamaso kuti ndipo titana nawe andiwe Hussein kamene kacha ine sitri mukandi size amuja si size yanga ine mukamuuze Maria Mainja kuti size ya ine nda president ake ine ndimalimbana ndi anthu ngati amaja ndi koma chosecho natana nawo ndiye ujandi ndani andi mukadzampeza munthu akuuwa pa radio munthu kuti amoja akukuopa ine amene jasina mpatse even tukoloko because ndamuona kuti sadziwa malamulo a dziko lino zimene wapanga zija ndikuopseza tsono munthu wake wopa sine ine ndamenya mabato akulu iye uja sana fike pa size yoti angamandi yankhule ine nkumpatsa attention no wachepa kwambiri iye uja chimene anga inodziwa ndichi ngati akuona kuti mene ndikuyankhulira ine ndinene pano dziko lonse la Malawi likumva chite mene nimagwira ya publicity secretary mabwana anga ndi members a Malawi Congress Party not Maria Mainja kapena DPP no ndima ena kuyankhula zimene mabwana anga amene anandisankha convention adzisangalala ndipo panopo anu akakuti iwe ndipo tikupanga hayaso kutanthauza kuti ndikugwira ntchito sindi dandaula osati masewera anoani machine a Malawi Congress Party ndiye wina samati akakhala kumati kodi ineyo I say Maria Mainja I'm not talking to you iwe ndibe nawe ntchito ine mabwana anga ndi amnthu ali kumudzi a Malawi Congress Party amene anabwera ku convention and amene akumachita kuti more fire usabwerere mbuyo and pano I'm very fired up ready 2030 tikutenga chinthu ichi chabwino kwa amene mwango tsekula kumene Luntha Television ndipo program yake ndi ya Luntha Exclusive tili pano ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress amene wandi a Jesse Kabwira afotokozapo zambiri zokhudza mmene boma la DPP likuchitira zinthu zake komanso kuperekapo ndemanga pa zinthu zomwe chilowere ni boma akanayamba achita chabwino kukamba za mabungwe omwe si a boma ena akunena kuti it's too early kapena kuti ukanali mmawa kuwadzudzula a DPP kuti sakuyendetsa bwino dziko inu pamenepo ndemanga yanu ndiyotani?
vuto kuti anthu awadzidzimuka khanga likuti chimodzimodzi kuti munthu unaka ifani ndakapereka ka example kuti mwinaso akwiya even more koma khanga tadzidzimukira mpando chifukwa ndiwo khatu adanena kuti tikangolowa izi zitsika sife amene tinanena kuti mutere mukatenge manifesto yawo ananena kuti akangolowa atsitsa mitengo kuti atazati sankadziwa what it takes kuti utsitse cha mtengo wa sugar utsitse mtengo wa ichi lelo mukayang'ane china chilichonse mafuta akwera mukayang'ane petrol akwera kaya mukayang'ana madzi akwera magetsi akwera kulephera chifukwa akhangati mwana ojoti amalirira chinthu choti kumpatsa sadziwa kuti kodata nenacho anthu awa adakakhala kuti analowa pa fundo zimene akukwaniritsa it was okay adalowa kuti ife tipereka free education ati mkayang'ani free education sanene kuti tingochotsa development fee zimene akupanga zikuonetsa kuti ndi boma la pakarapakara in fact kuatchula government ndi ulemu iwo watinakango apatsa dzina la government fa kugufa usati masewera munena zote goofing yake ngati iye iletu panopo sikuti atafuna kuti ndidzapange proof I can chifukwa ndisakunamizeni munthu panopo muone even milandu imene tikenopanga tikungoluza kati pita tikapanga chakuti taluza chifukwa anthu awa sakudziwa chimene akupanga ukadaula alibe anangolowera nkhwidzi ndikuti anthu ataona kuti 5 months ife mjati nkanena kuti 5 years tangolamula zaka zingati zitatu ziwiri timalimbana ndi izi ankati cha lero iwalo wadzitali ayi tinapeza mulibe chilichonse inu munachoka muja munasiya cha nangapoti tinachitonena kuti munasowetsa ndalama inasowa usiku woti chakwera kulumbiritsidwa sana yankhepo mpaka lero today ndalama zikusowa zankhaninkhani nde ine ndikuti adakakhala kuti analowa without making promises zoti tikangolowa titere ife tidakamva nkhani ndionena kuti analonjeza kuti akangolowa yes and nde ticket imene anapempha kwa Malawi tikangolowa ife titsitsa mitengo tikangolowa ife tichita mwakuti nde ukatero chifukwa ngoma yoliritsa sichedotani kung'ambika nde iwe vuto ndoti contract imene anasainana ndi Malawi inati tikangolowa ndekuti iwo sankadziwa kapena asintha lero nditsindika atawerana ali ndi mwayi wokweza misongo atawerana ndi mwayi wokweza fuel koma analolera kuti akhale ngati iwowo akuyambana ndi anzawo original akunena kuti ine ndikangokweza petrol chilichonse chitani lero tikumaona ma silent devaluation osatiuza mkomwe kandirama kati kumangogwa anyamata awa ndatsikana awo ochedwa DPP chinthu ichi anatenga koma analibe plani yoti apanga chani moti panoto Malawi aliyese adziwe tidati tivote lero aluza number 2 chachidziwikire popanda kukayika 2030 Malawi Congress Party kubwerera mboma chabuno mwina ena kumanena kuti banja akabwira akungoyankhula okha anzawo ena mchipanimo sakuyankhula okay ndikuyankheni ichi achakera akabwira ndecho yankhulira chanza wose Malawi Congress Party imaendera ngoja zinayi tili ndi method sitingoti oseaja ndiupatsa chitsanzo Friday imene ndinapita kukayankha sona zonse ndimakamba pampa jazinali zitachoka kwa nthambi zosiyana za Malawi Congress Party ine ntchito yanga ndi ya spokesperson kwanga nkuyankhula ndipo mukamandiona msaganize kuti ndi nzeru za ine ndi nzeru zimene zachoka ku nthambi zosiyana za Malawi Congress Party yes ndi nzeru za chipani ndeti mayankhula on behalf of chipani ife sapakara kuti uyu wayankhula ayi timatsata ndondomeko ndipo ndibwereze yanga ndi corporate voice ndi voice ya chipani andi zina zimene ndimakuyankhani pa amakata ndiuza ndi chair wa ku area pena wa ku district pena wa ku region pena former ministers pena amakata ndiuza ku neki ine ndewo yankhula nde imene anandilemba ine chabwino tibweno kusona sona ija itaperekedwa mu nyumba ya malamulo inunso munayankhulapo sindikudziwa kuti mukuona mwano tsopano apa tikupatseni mwayi wokuti muyankhulepo so kuti mwina anthu ena amene akanika kutsalira bwino zimene munayankha inu pa nthawi imene ija athe kumvetsa mwamvemvemve popita atikusona chiyembekezo chathu chinali choti tikamva kuti amalawi akutulidwa goli la
misonkho munayankhulaso pakanema ya luntha ndiye ndikufuna kuti nditsindike pamene Yes. chifukwa ife tisanabwere timakhala ndi makokasi parliamenti imakambirana tikukalandira sona uko ya mtsogoleri wa dziko kodi zoyembekezera zathu ndi chani timayembekezera kuti tikumva kuti kodi maubinowa chikuchitika ndi chani fachana akungophedwa kodi security chikuchitika ndi chani timayembekezera kuti ana ku university aja zijana uza zija anena timayembekezera kuti 5 billion ya CDF tikumva kuti kodi ikuchokera kuti chifukwa ngati timalephera kutulutsa CDF mbuyo lero 5 billion times 200 and plus ma constituents timafuna timve mwamvemvemve kuti ikuchokera kuti ife popita kusona timafuna timve kuti kodi Malawi akuvutika ndi mitengo yokwera ikuyenda chikuchitika ndi chani fika Malawi pano kungoti achoke pa 25 pano abwere kaya munena ku Blantyre achoke kulimba apite kumene akupita kwa Dula koma tinakafika kusona sona iyi inapezeka kuti inali sona yomvetsa isoni kwambiri sona imene ili kutali ndi zimene Malawi akufuna yes inali yaifupi koma inaye I believe kuti even pa kufupi kapo adakatha kuyesetsa kuti iyandikireko Malawi zimene akudandaula palibe chinakambidwa chachilima kunali chete ife timayesa timvako palibe chinakambidwa pa nkhani ya misonkho kuli du palibe chinakambidwa pa nkhani ya free education ya mwana wa ku secondary tikati tione 5 billion sana longosole kuti CDF idzenda bwanji koma ena akuti inali bwinotu hai poti pali makonda koma na amene anapita kukamva kuti kodi Malawi mthandiza bwanji inali disaster amene akukomerwa ndi chinthu ichi ndi amene sakuganizira Malawi ife tipopita nkuti titamva kuti dziko lino lanena kuti tavimana fetereza vili kwa mawu nde amene tuli maso yafe tili kwa mawofe tinapita kuti tikamve kuti kodi boma ili lienda mjira yoti tichoke kwa mathuko nafe tilowe ku Malawi tidzalandire nawo fetereza tidzalandire nawo za kuchipatala tidzalandire nawo masukulu ndi zina zote koma tinapita kumene kucha kulibe chinakambidwa chotilimbitsa mtima makamaka ife amene tamadidwa fetereza ndipo tili kwa mathufe nde kwa ine mene takhala pano tisakunamizeni ndisona imene tikuona kuti sina yankhe nkhani ya tsankho imene boma ili kuyendera makamaka popereka ma services panopo ndikuwuzeni ngati munthu ukuchotsedwa ntchito just because of kumene umachokera andikuti unalembedwa ndi boma la wakuti kodi mesa boma ndi continuous kuti chimene chachitidwa pano chimene kuti chipitirire nde kwa ife timapita kumene kuti tikamveso kodi forex imene mukuti kulibe nkona misewu yaima chonsecho tikuzoti inabwera timayesa sona iti uza kodi forex yapita kuti fa misewu yaima koma ayi pali bana tiyanka ife Amalai Congress Party tikamaiona sona imeneji ikungoti limbitsa kuti tidziwerenga masikuwa sona isi inagwirizana muyanke Malawi china chilichonse ndi sona yopitiriza kuti anzathu a DPP anabwera udzaononga dziko lino ndi kudzazunza Malawi apitirira kuvutika mataxes amene akuvutikawo lero kukhala ndi ndalama m'manja chonchi si khala ndi tanthauzo ndi sona yosangalatsa IMF ndi sona yosangalatsa amene ali ndalama kale koma kwa ena afa amene tikuvutika amene timadalira ulimi sona isina nene kuti mulimi agulidwa koma ikuona kuti ikupitiriza kuti adzigulidwa ndi aku Zambia ife tikuvutika kuyankha kwake mu ndondomeko yanu munanena kuti ngati inu mneneri wa chipani zomwe mumayankhula zimakhala kuti ngati chipani mwagwirizana ndikukhulupiriranso kuti pamene anayima leader of opposition a Simplex Chichola mu nyumba ya malamulo zinali zonena kuti chipani chagwirizana nazo kuti ndekuti mene taionera sona ngati leader of opposition mukayange izi ndi izi komano mwanena za mgwirizano onena kumanena kuti nthawi imene kunaitanitsidwa msonkhano onena kuti tikakambirane za kuyankha kwa sona akuti ena sanabwere kumeneko akuluakulu akutero onenawo izi nzona ayi I think andionena adzisiyanitsa zimene mangomva ma social media mgwirizano uje meeting yathu caucus yokonzekera leader of opposition kuti akayankhe ndinene pano sitinapangepo ife meeting ku congress yoti aliyese wapanga attend fukwa ena amapezeka kuti achedwa constituency ena amapezeka kuti akudwala ndithu koma
caucus inali very well attended. Ndipo ndikamati well attended kuti kunabwera over 3/4 anapanga attend. Mandimve. Zoti munthu wina kunalibe, ena kunalibe, ife monga chipani. Sitingamapite kumati zida zathu kumati hey, pakuti panatere, koma chimene tingakuze. Attendance register tinayo, tinapangira ku headquarters, ndipo amati quorum inapangidwa form. Tinali ndi 3/4 ya MPs anapanga attend, leader of opposition anali the president of the party anali kumeneko. So meeting hii elinamanga fundo imodzi. Nkona munaona kuti zimene amayankhula honorable Simplex Sichola leader of opposition ndizimene kunena ivano zinalicha ndizimodzi. Chifukwa atufenda ana amodzi. Sisi tanthauza kuti ngati ndikamayankhula ine pano palibe wina wakuti palibe sisters zoti iwo achasali pati Malai Congress Party imagwirizana ngoja zawo zinayi pali unity pali obedience ose dakhala amene sana bwere akutsata tambala wakuda uyu mkundona ndabwera naye pa amene nda amene chose timatani kodi mukutsatira timamvera uyu kaya wajomba kaya watani koma wako ndi uti koma sinsonkhano ofunikira onena kuti munthu akanena kuti ndajomba ifoti ndachidoko sichiwezi zimatheka koma even ku parliament kuja mtati mupite mkaone panopo sikuti every day amakhala 100% attendance koma chimachitika chimayenera kuoneka kuti akufoma quorum ndensonkhano unali wofunika kwambiri ndipo amene anajomba ndi ochepa ambiri anabwere fama dzioti nsonkhano ngotani ngofunikira msonkhano was well attended ndipo mafruits ake ndamene munaona kuti tinakatulutsa response to sona mwana pulipuli chaina tuluka ichi anthu aliyese pepachana dzoti Congress yayankhula dziko lakhala chete ndipo response yathu imachoka pamalo poti utsogoleri wa Congress unalipo well attended kunali osema structures anali represented nde wina asadza kunamizeni kuti akuti kumeneko ayi panali ena oti mwina ufacha mtupi achani sana fike koma caucus was very successful ndipo inachoka itamanga fundo yabwino tose titagwirizana kuti oti yankulira nda ona chochichola pano chabwino tikupita kumalechereche kwa programu ikoma tipondeko nkhani ya budget speaker wa nyumba ya malamulo Asamiyo Suleiman analengeza sabata yatha kunena kuti budget iperekedwa pa 27 February inu mukuyembekezera zotani budget imeneyi ife ndiwokonzeka kwambiri kuti ibwere pa 27 February ndipo nditsindike pano kuti ife tikhati takonzeka zedi chiyembekezo chathu number 1 sitichoka pa nkhani ya mataxes budget ithandize Malawi kuti akhala bwanji fati kunena pano umoyo ukuwawa Malawi mtate mumufuse kuti angopeza transport anyamuke budget yanke kuti production iyenda bwanji mdziko lino chifukwa dziko lino kuti liyende tikuyena makadi zinthu zoti tikupanga produce ndipo tikugulitsa koma ndini sonkho yake iyi tudziwe kuti kukonza zinthu kuvuta panopo mtati mupite kwa mulimi akuzani kuti ine kuti ndilime siziyenda chifukwa ma products anga sagulidwa pamene ndikutani tikufuna tidziwe kuti ma taxes ngati mwatere pota a business ambiri ayamba kuti tipite ku maiko kwina production muno iferatu tufuna budget ituonetse kuti idzutsa bwanji production ithandiza bwanji Malawi kuti athe kupita ku ntchito athe kuyika maliro athe kugula chakudya chifukwa mitengo ikukwera daily Malawi pamene ali patikambapita ku budget ife monga opposition maso athu akulu ali pa Malawi budget ithandiza bwanji mai amene yesa ali pa office job informal sector amagulitsa masamba amagulitsa tomato amene apanga bwanji ndalama poti pano akangodzuka mawa akati akusalale akadulidwa ngati ali oti salale ndira salale katomato kokuti angoyendetsa chifukwa chakukwera kwa mafuta kakudula apanga bwanji kuti akhale moyo chifukwa tu ulendo umene tili nawo kuti tidzalowe pa 2030 mene Congress idzibwerera ndi ulendo wautali andi tufuna awosati moka ikaso ndeka njira pati sana fike kumeneko anthu awa tufuni kuti akhale moyo ndiye tikapita ku budget tifuna tikaone one nkhani ya economy ayendetsa bwanji andi nkhani sakhale kuti mulimi adzipezeka kuti yenda amene akuvutika pamene ujeni akusangalala ndikwa ku Zambia tikhati kuyang'ana kwambiri kuti kodi alimi akwathu kuno tapanga empower bwanji admark idziyenda bwanji kuti fa admark ndimene aliyesa imamufikira kwina kuli konse fangwazi adayika ziti zimene ziyako Malawi Congress Party inasiya maziko oti adzigwiritsidwa ntchito so tipita tikuyang'ana zimenezi
china chimene tidziyang'ana is security so kodi kwa ikidwa chani nkhani ya access to justice tiione chifukwa pano mene tionenso kuti kodi boma lilakonzeka bwanji kumvera maamuzi ena wa boma kuti asiya kumangoti ife tili pampando wakuti atere uyachoke uyatsekeredwe uyatere tikati kuyang'ana nkhani imenefa tione choti ana ku university mwapatsadi za free education free food munanena ija chifukwa munanena all public universities in fact munati all universities anthu adzidya ulere tifuna tione free education tikati kuyang'ana isakhale yongoyepula ikhale kuti ndithu makolowa apangidwa relief after all mwachotsera kale ma civil servants salary tifuna tione mwatani kuti mwatandise fa kunena zoona civil servant ndipo Malawi sangakhale kulipira misonkho yachochi ndalama yochepa anthu amalandira ndalama yochepa ndikale tikaone kodi mulemba ntchito anthu angati kuti Malawi athe kusamala nawo tifuna tione kuti boma ilili for once lingaganizireko Malawi kodi achinyamata mwanena kuti mufuna muchedwe kwa basi pa digital za internetizi tifuna tione kuti mwaikapo ndalama zokuti anawa athe kumapanga ma business through internet athe kukhala maphunziro a quality through internet ndeti dzikaona pa budget yanu yokuti mwaikapo chani azimayi ma business mwakonzekera motani osati kungoti achichepere tifuna adzilandira ma 1 million fuso achichepereo mwaika ndondomeko zanji kuti asangokhala achipani kuti asangokhala panopo tikumvata ati ku council kudzikhala akuti ma expert ake apangidwa a short term kuti aone kuti 5 billion ikutani tiyambe tadziwa kuti zimenezo ndichani kusakhale kuti mungofuna kupititsa achipani kupita ku council kumeneko china 5 billion tifuna tione muitenga kuti tionetseni kuti simukungodalira kupweteka Malawi milking a cow that is already thin tufuna tione budget iteteza Malawi bwanji kuti athe kukhala ndi umoyo wabwino 1 number 2 athe kupanga njira zoti azitandize alandire maphunziro akwalite akhala ali pa ntchito alembedwe ntchito ndipo athe kupanga business fika dziko lino ngati silipanga embrace entrepreneurship kapena kupanga tima business kulibe kumene tikupita tikufunikira kuti chimanga chisamango limidwa facha kweratu mukati muone mene inapangira MCP tinapanga mpaka na amati winter cropping mukaiona bwino nifi mene maendera tinafika poti ife tinakamagulitsa chimanga kwa yeni ku Zambia kuja bwenzi tikuagulitsa osati ifeyo kuapatsa ndalama zoti watipatse chimanga kumene kwachokera anadutsako kalekale zikumvetsa chisoni kuti awatibwezera mboyo ndeti kamapita pa 27 ipo tili maso rede kukaona kuti kodi muwapepuza bwanja Malawi pa mataxi zifika kuapweteka kodi production muipanga excite bwanji kuti ibwere kodi ma institutions amene ama panga governance executive arm yachepetsako ujenu participation ndi dictatorship yawo motani chifukwa pano taona kuti sakumvera a judiciary taona kuti sakumvera a parliament palipose pakungolowetsedwa ndale tufuna tione kuti ma checks and balances amenewo akuyenda bwanji nthawi yanu zimenezo kunalibe ayi ife nthawi yathu ndikati kukuzani kuti tinachitofika pa size yoti judiciary ikuuzani sitinafikepo poti kutulutsa order ndi ku executive arm osamvera no zimenezo ife sinapange nawo izi ndikukuuzani itu kuti mwachitsanzo atamangidwa akunkuyu amayenera kuti asatengedwe fana ali ku parliament kunalembedwa chikalata kuchoka ku parliament executive branch yawo ananoti zimenezo sizikutikhudza tifuna tiyambe sanamvere nthawi ya ife simudakaona zimene zinachitika kuti mpaka na kumapeza ma judgment ngati amene mukuona akutuluka kuonena kuti chonde executive arm mverani judiciary ife zimenezo ayi Malawi Congress Party sina khalepo ndi impunity at all awa ndanu wake aimene timachula kuti executive arrogance ndi awawa ende abwera akuonetsa kuti DPP sidzasintha si mvera za munthu imangopanga zimene iyo ikufuna ndeti kamapita ku budget kuti kaone zimenezo zachepa Amalawi mwachepetsera misonkho Amalawi mwapatsa njira yoti alipira nawo apite ku skulu tikaone kuti kodi mwapanga budget yokomera Malawi nkhani ya maubino akuphedwa mwayang'ana security mwapangira budget pano potili pano almost every day anthu akusowa tikaone kuti achotsako asiya zomangotenga boma kukhala chinthu choti nchonyera
cha anthu ochepa zimene zozwayi ofunika kuti budget ikapangidwa present kapena kuti ikaperekedwa nyumba ya malamulo mudzabwereso pano tidzache ine ndili pano ndipo Malawi nthawi iliyonse chikuzamawu cha Malawi Congress Party chimabwera pano kudzanena mwachuchuchu mosaopa wina aliyense tidziuzana zoona mmene mulimo mmene tikupita kumapeto aliyense akundimva ndikukumbutseni mchipululu simofera panopo tatsala ndi masiku amathera kuchitseko pachamati mukumachonga tikumalemba every day ndipo mudzidziwa ife we serve a living God lero tili mchipululu koma mchipululu simofera ndibwereze tibwerera mboma akuti ku opposition nkumanda zonadi koma zimatengera kuti ndiwendani ifetu tinakhalako kubwerera ulendo unonso tikhala tibwereranso andi ubwino wake wa ulendo uno nditsindike motere atibwezeretse nda Malawi amene amva kuwawa misonkho amva kuwawa ndi zimene ikupanga DPP zomachita kunyadira kuti saapatsa fetereza tavimana zili kwa wawa imeneye ina ndi wawa kwambiri sinikadziwa kuti anthu angagwiritse ntchito boma kukatukwana mtundu wina wake kukatukwana anthu amene amalima sitimaganizira pamene tupita kumapeto penipeni panatulukanso nkhani yomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walamula akuluakulu ogwira ntchito mzipatala kunena kuti asamakhale ndi zipatala zawo zolipiritsa komanso kukhala ndi malo ogulitsira mankhwala pa Chingerezi amati mafamasi ganizo limeneli mwachangu mwaliona bwanji ndikupitiriza mpetse chisoniko kwa governance apapa zimene kwati tilibe chilo ni munthu wakumudzi izizi ndi zija zofuna kusangalatsa anthu akunja manipetsetsa mukumvetsa mwanga ndamva kuti anthu amene amatsegula zipatala zawo amayika chidwi ku zipatala zawo osati ku zipatala za boma zomwe iwo akugwirako ntchito kodi tuti dakalipo mfuna ndiuza kuti mulimi amene ali ndi munda koma amagwira ntchito ku agriculture ndiye kuti sapita ku ntchito takayika ma mechanisms oti anthu awadzikhala ndi chidwi chenti nkumbukire Malawi kodi anthu awawa amene tikwane nawo atati asiya ntchito kubomako ndikukapanga kumene mukuti apika chidwiko zithandiza Malawi zimenezo ine ndikuona ngati tidakayamba takonza ndondomeko yothandiza Malawi fa zimene zikuchitika zenda apatsa 30 days kodi anthu amene wawa atanena kuti endi ndiochepa andimuone ma conditions ndaja tachepetsera masalary aja kodi anthu amene watanda kuti azikomo ife tikupita kumene mukuti tikachiti tidakayamba takonza maso ya boma kuti Malawi akapita kuchipatala sakapeza chani kulibe dokotala ndikuona ngati izi kodi tu pali anthu oti ndi maloya ali boma momwemo ndi asiyetu nawonso kupanga chani kodi pano ndekuti onse olima amene akugwira ntchito civil service asakhale ndi minda ndi zimene tikunena ndikuona ngati zija ndakuzani kuti boma ndi pakala akumati akatere akuyendetsa boma lino ngati NGO zinthu zinazi yambani mwakhala pasi nkuganiza mofatsa osangothamangira kuti izi zikhala motere chifukwa apwetekeke sapita Mutharika apwetekeke sinduna amene apwetekeke ndi Malawi amene kukapezeka dokotala wina amene amagwira ntchito kodi zipatala zikulu tachina mwayi wathu ndani anthu akati mene monda amenewo bwanji tidati even if we took ka first approach of some kind osati 30 days izi zipoteketsa azimayi oyembekezera izi zipoteketsa ana amene akudwala apita kuchipatala zipoteketsa anthu amene amadalira ma specialist services anthu awa timaona ngati iyiyi ndiye proof ya pakala tikunenayo idea can be good koma adakayikhanizira ndikuyipanga implement bwinobwino mosapweteketsa Malawi tateremu mwatipweteka ife Malawi makamaka amene tilosauka tithokoze kwambiri Jesse Kabwira amene wandi mneneri wa chipani cha Malawi Congress chifukwa chotenga nthawi yanu kubwera pano pa Luntha Television chinandipatsa chidwi kwambiri chifukwa nthawi ya sona tinachezaso live ndi anyamata athu amene anali ku nyumba ya malamulo komanso tinaona kuti nchofunikira kwambiri kuti nthawi ija inachepa edi mukachita kodi mnali ndi zambiri zokuti mukanatha kufotokozera ku mtundu wa Malawi ndeti thokoze chifukwa chokonza nthawi yanu kubwera pano pa Luntha Television kuzatambasula zina ndi zina momwe mukuonera dziko likuyendera komanso mfundo za chipani chimenechi cha Malawi Congress. Ine ndiyamikeso Luntha TV for kuti mumatipatsa mpata anthu okumverani ndi ambiri zikomo kwambiri potipatsa mpata umene kuti ticheze ndi Malawi ambuya kudalitseni zikomo kwambiri apanso ndiye pamapeto pa program yathu imeneyi program ya Luntha Exclusive lero nakubweretserani mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress MCP amene wandi Jesse Kabwira mfundo zawo zikulu atsindika kunena kuti mene boma la DPP layambira kuyendetsera zinthu zawo
akuona kuti iwowo 2030 adzatenganso boma. Koma pa nkhani ya budget akuti pali zinthu zina zomwe afuna kuti zionedwe mwachangu kupatula budget yo, komanso zinthu zina mmene boma likuyendetsedwa ngati chitetezo komanso chuma cha dziko lino. Akuyembekezera zinthu zimenezi kupano pa 27 February pamene budget ikaperekedwe mu nyumba ya malamulo. Ine ndi Bridget Mwanoka, ndithokoze nonse amene mwawanitsa kuonera